Khnawi tongjanai ani khapangni mare kising songno haino haitini haijorao ang ani khakuthukni hamjak mungte chiba yaphari norokno tinini o pandao ang lamsogo. Tini ang norokni bagui haino hai jora kesepni bisingo phano norokno ani kwtal koklop rokno yaphari rwna muchungo tei khwna rwna muchungo. Aboni bagui ang tini norok bai haino hai kwrwnglainai kwrwngmungni bisingtwi ang kaisa koklop tubujak a koklopni mung wngkha khachopjak imang. Domlai asak nini mungno khao khamiting khawui khachobui tongmano. Poknani rwglak ayuk tongsak ufilui naiharnai haino hai tei waisa. Nwngbai ang twio basaoui swmai tangmani tabukbo tongkho bomphrai saki tabukbo tongkho a barsa saki. Nini mayao nakhrai kubului heneri tongmano kha bising bising langma manjuui pantui tei watui ni chubangmung manui rotomui tongmano laisani lainui bwlaini nangui. Pokna rwglak jora swlaijak phano tongrwngnai tongkhorni ario sapului susi bwlamsuk kebengmung phaibo sep rwglak holongni khajao jaduni mungui khachopjak imangno. Swmaini majra tini manjakya khwna manjakna rwglak nini bai ani kothoma ario. O koklopni bisingtwi ang tini norokni thanio mungsa kok kwchari maya haiyaphano ang je mansak ani swimungrokno ang swi norokni thanio ang share khaina muchungo. Tumungno chajagui tongkha hinkhe chaya tongkha hinkhe ang norokni thanio nakarbo masano chajakha hinkhe like and comment tei share rok khaiui rwjadi aswkno hambai.